vamos a sumergirnos en el mundo de los camiones. Los camioneros son los héroes anónimos de la industria del transporte y desempeñan un papel crucial para mantener nuestra economía funcionando sin problemas. ¿Sabías que hay más de 3,5 millones de camioneros solo en los Estados Unidos? Eso es mucha gente conduciendo en grandes plataformas. Estas personas trabajadoras a menudo pasan largas horas en la carretera, viajando miles de millas cada semana. Los camioneros no solo son conductores expertos, sino que también son solucionadores de problemas. Planificadores e incluso mecánicos siempre están atentos a los peligros potenciales. Y son expertos en navegar por espacios reducidos y condiciones de carretera desafiantes. En esta oportunidad nos encontramos en las carreteras de Bull, Idaho, con una carga de papas que se dirigen a Caldwell, Idaho. Una pequeña ruta pero que nos deja unas bellas vistas atravesando el río. Snake, con el deleite de una bella y tranquila mañana de invierno, estaremos compartiendo más momentos junto al camión y aprendiendo. En el camino del día a día en los camiones, soy un camionero joven con ganas de aprender y hacer de la mejor manera esta profesión que heredé de mi padre. Gracias por sintonizar y no olvide dar me gusta, compartir y suscribirse para obtener datos e historias más interesantes. Hasta la próxima vez, mantente a salvo en las carreteras. Hola gente, bienvenido a nuestro nuevo canal.